Panjaké ring Pura Besakih. Para sisia, para ida dané krama ring wewidangan Pura Besakih. Kantun bakti ring pandita. Tan kadi-kadi kantun subakti ring Ida Sang Pandita, Sang Pang Manik Angkeran. Putran Ida Makatiga. Warnanan kaya mangké para putra-putran Sang Pandita. Mangkin éling ring bisama. Sané mangkin sampun punika sidanta kangayunin ngélingang punika bisaman Ida Sang Sampun Niwata. Ida Sang Banyak Widé. Oh, inggih sané mangkin uningang titiang puniki. Sang Bang Banyak Widé, ia tekabaos Arya Banyak Widé, sané kapungkur wekas dados prakanggé ring Kediri, rauh ring Majapahit. Sané mangkin mapakayun. Riantukan punika pradnyan punika ring Niti Sastra, ring Pradnya Paramita, mangkin sampun punika uleng pakayunané. Madawuhin harin Ida. Duaning makadi Ida pradnyan ring Niti Sastra, Niti Praja, punika raris kapupulang punika. Arin Ida maka kalih.